Bangladecór sorkare 8 lak maincór seráng dil de, éntu ehón Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre cúruttu lóti akér foijjonto sailé kessú hotá buzí faribá. Ruáingga 2017 mazé zuún manúic aiccé, héntu Bangladecór sorkare 2022 salot, 20 salot, 23 salor ikká 8 lak Ruáinggar maincór lis Bormar goórmenore dil. Bormar goórmene 8 lak maincóttu sáik goríyoré 1,80,000 maincór lis oke óiye buli gelde miting zibá néki Bangkokor mazé, Thailandor mazé zibá néki miting goijjé, miting ibár mazé Bormar e partottún goórmene hoiyé. Aró hoiyé dé hondilla, ehón manúic uúnoré loizaibóu dé hoçé, hon zagat loizaibóu, hoddúr loizaibóu, bekkún eilla gua ki no, bekkúne konfiusot fori nózagóiya. Tóile ítara loizaibóu selekt óiye endilla hoiyé dé. Loizaibóu en aijjó nóho, hámaká ói ítarar eddún selekt óiye, añára ítarar ki goríyum, aníyum. Mogor hon zagat aníbou, hoddúr loizaibóu yían honíkka ki nógoré aijjó. Aij foijjonto hóboror mazé nótule. Ar ki añáráre éçe ki loizaibóu náki noloizaibóu? Te ehón ki añáráre Arkanot loizaibóu náki ar oinno distriktot loizaibóu? Endilla honó hóbor aijjó ki nóo, honó mikkáttu nóo. Ar ítara hoó taríkot loizaibóu, hoóñttu loizaibóu, ki bar din loizaibóu, yíano thaim nógoré. Cáyed endilla ói fare loizaiyum buli hoi, añár eilla eilla mamela óigiyoi, loizai nofaijjúm, eilla hoit fare. 1,80,000 loizaibóu buli hoódde, Bangladecór meénnotor uzai agor listí diyé dé yían loiyóre hoódde. Te honó oinno parti hoódde noó, sirif Bormar mazé zibá goórmen asé, Bormar goórmene hoódde. Ín sáik goijjé dé Bormar goórmene. Te Bormar goórmene zettó sáik goijjé, sáik goríyoré faiyé dé 8 lak maincóttun hodún sáik goijjé dé bóle 1,80,000. Aró 50,000 lóti, 50,000, 70,000 lóti sáik goríbar asé. Yárfore ítarar bebosta óibou ki, ítarar loizaiyóre ki Arkanot dibou náki oinno zagat dibou, yían aijjó ki nógoré, honó niusor mazé hóbor hoói nóde. Tóile Bormar mazé boóut zone hoódde añáráre Mog bagiré dibou, ítare dibou, uitare dibou, eén goríbou, íin tin honó hóbor nófuni. Sirif hóbor aiccé dé honnán, Bormar goórmene hotá hoiyé dé yían, ziyán Bormar goórmenettu hoó foittóu, gorá foittóu, goródde ítara. 1,80,000 selekt óiye, mogor ín hon tará, hon zagat, ín honíkka honí fare aijjó. Tin dé Bangladecór goórmene listí dil dé age, é listíttu nam ín aiccé dé. Te nam ín aiccé dé ehón zaga foredde éilla noó. Te Bormar goórmene zudi loizar hoilé, toi ki óibou dé? Loizai faribóu dé. Yá Bormar goórmene eddúr hoiyé dé, agor list diyé dé, éçe bútore 1,80,000 femili añára ki goijjí, selekt goijjí, nagoritta hísafe, éilla hoiyé dé. Tóile yá ki loizaibóu náki noloizaibóu, aijjó ki bafonor mazé. Loizaibóu dé yían cíyor ná náki noloizaibóu dé yían cíyor, aijjó honíkka honí fare. Tóile aijjar hóbor óilde eddúr. MTV sóiya fúnoiya aró bicí cúkuriya saiyé dé yíanolla buli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.